Хӗллехи канмалли кунсенче чылайӑшӗ вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттерме тӑрӑшнӑ. Анчах та хӑш чухне савӑнӑҫ саманчӗ инкеке куҫать. Хальхи вӑхӑтра аслисем те, кӗҫӗн ӳсӗмрисем те вӗрсе хӑпартнӑ ҫаврака ҫунасемпе ярӑнма кӑмӑллаҫҫӗ. Шел те, хӑш чухне тӑвайккинчен ярӑнса ансанах сыватмӑша сипленме ҫул тытма тивет. Инкек сиксе тухнине ӑнланмасӑр ачасем хаваслӑн йӑл кулаҫҫӗ. Жанна Ильина вара тӑвайккинчен ярӑнса анса паян сыватмӑшра сипленет. Вӗрсе хӑпартнӑ ҫунапа майлӑ ӳксе вӑл ҫурӑм шӑммине суранлатнӑ. Ҫӗнӗ ҫулхи уяв кунӗсенче шӑпах тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтма килекен ачасем йышлӑ пулнӑ. Пирӗн отделенинче паянхи кунта 18 ҫын выртать. Ҫури вӗсенчен тӑххӑрӗшӗ ватрушкӑпа е тюбингпе хӑйсене сиен кӗртнӗ. Ҫур халӑхӗ пуҫ мимине чӗтретнӗ, пуҫ шӑммисене хуҫнӑ. Икӗ хӗрача вара ҫурӑм шӑммине хуҫнӑ. Инкек сиксе тухсан тухтӑрсем тӳрех сыватмӑша васкама хушаҫҫӗ. Сурансене вӑхӑтра тимлӗх уйӑрмасассӑн вӗсем кайран та шар кӑтартма пултараҫҫӗ. Ҫамрӑк суранлӑ япаласене сиплемесен, пуҫ мими чӗтренсен пурнӑҫ ҫинех пуҫ ыратма пултарать. Ҫурӑм шӑмми ыратсан, сиплемесен тепӗр ҫулталӑкран воспалени пулса тухать шӑмӑ ҫинче. Пуҫ мимине сиен кӳни, пуҫ шӑмми хуҫӑлни тата ал-урана хуҫнӑ хыҫҫӑн ачасен чылай вӑхӑт сипленме, вӑй пухма тивет. Каярах вара вырӑнти тухтӑрсенчен сӗнӳ-канаш ыйтса чылай вӑхӑт ачана сӑнаса тӑмалла, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Уяв кунӗсенче ытти инкек те сиксе тухма пултарать. Ҫиччӗмӗш январӗнче эпир больницӑна лекрӗмӗр. Пирӗн ача манӑн упӑшкапа вылярӗҫ. Плечо ҫинчен ӳкрӗ. Тытса ҫитермен аллине хуҫрӗ. Ытти ачасем кану тапхӑрӗ хыҫҫӑн пӗлӳ пухма утаҫҫӗ пулсассӑн республикӑри ача-пӑча сыватмӑшӗнчи ачасем хальлӗхе малалла сипленеҫҫӗ. Асӑрханулӑх, тимлӗх. Ҫакӑ чылай чух пурнӑҫа сыхласа хӑварма пулӑшать, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Анна Центовская, Николай Скворцов.